Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Yâ buneyye akimis-salâte ve'mur bil-ma'rûf venh anil-munker vesbir alâ mâ asâbek, inne zâlike min azmil-umûr. Sadakallâhul azîm ve bellağanâ rasûluhun-nebiyyül hâşimiyyül kerîm. Muhterem musulmanlar! Bugünki hutbemizde inşallah men sizlerge İslâmda bala terbiyesi aqqındaki mevzumıznı devam etip, bazı bir inceliklerni añlatacam. Yüce Rabbimiz bizlerge emanet olaraq bergen nimetlerden bir danesi de gönül raatlığı ve yürek sevgisini bergen balalarımızdır. Bunıñ içün bala terbiyesi dinimizde pek büyük ve müim yer tuta. Bala terbiyesi kelecek nesillerimizniñ şekillenmesine vesile olacağı içün balalarımızğa baqıp kelecegimiz nasıl olacağını körmek mümkündir. Bu sebepten er bir musulman öz balasına islâmiy terbiye bermege ğayret etmek kerek. Sevimli Peyğamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem er mevzuda bizlerge eñ yahşı, eñ güzel olğanı kibi, örnek, numune olğanı kibi, bu mevzuda da bize, bizlere eñ güzel numune, örnek olğandır. Ve Peyğamberimiz hadis-i şerifinde buyura ki, İç bir baba balasına güzel terbiyeden daa güzel bir miras qaldırmağan. Yani bir baba öz evlâdına dünyanıñ eñ qıymetli, eñ ballı şeylerini alıp bahşış berse, amma İslâm terbiyesi bermegen olsa, gene de o, büyük bahşış yapqan sayılmaz. Ne zaman ki İslâm terbiyesini berdi, o zaman o, balasına eñ güzel, eñ büyük terbiyesini bergen olur. Niçin? Çünki İslâm terbiyesini berse, o bahşış, Bu İslâm terbiyesi bahşışı oña em bu dünyada faydalı olacaq, em de ahirette faydalı olacaq. Amma dünyalıq bir şey, büyük, qıymetli, ballı bir şey hediye etse, alıp, o tek bu dünyada belkim onnen raatlar, amma ahirette faydasını ya körür, ya körmez. Amma İslâm terbiyesiniñ, bu bahşışnıñ eki dünyada da qıymeti vardır, sayğılı cemaat. Bala terbiyesinde olğanı. Bala terbiyesinde olğanı kibi, olğanı, olğanı kibi, tek erkek degil de, qız balalarnen de Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl davranılacağı meselesini bizlerge añlatqandır. Em qız balalar, em erkekler bizlere emanet olğanını biz bilemiz. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vaqtında qız balası yetiştirmek pek qıyındı. Ve o meselesini, o meseleni biz bugün de köremiz, sayğılı cemaat. İşte bu sebepten Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem qız balalarnı, qız balalarğa İslâm terbiyesini bermek ve olarnı güzel yetiştirmege teşviq olsun dep, Peyğamberimiz buyurğan ki, Eki qız balanı kim elâl aşatıp, östürip, yahşı islâmiy terbiye berse, menimnen o beraber olacaqtır, dep eki parmağını yan-yanğa tutqan böyle. Menimnen beraber. Baqıñ, qolay, qıyın bir yolu yoqtır. Kim qız balasına, eki qız bala, üç qız bala, kim bularğa islâm terbiyesini berse, Peyğambernen, salâllahu aleyhi ve sellemnen beraber o bir dünyada olacaqtır, inşallah. Sayğılı cemaat, bu yerde bir hususqa da diqqat etmemek, diqqat etmek kerek, qız balanen oğlan balayı ayırmamaq kerek. Caillik vaqtında caillik adeti bar edi, kimde qız bala doğulsa, çıraylarını böyle boza ediler. İstemey ediler qız bala doğulğanını. Çünki terbiyesi, terbiye etmek kerek, bazı zorluqları, qıyınçılıqları bar, onıñ içün böyle çıraylarını boza ediler caillik adetinde. İşte, Allah Teala, amma özleri tüşünmey, özleriniñ doğulğan anaları da bir vaqıtleri qız edi. Doğrumı? Onıñ içün İslâmiyet, İslâmiyet, qadınlarğa, qızlarğa ve umumen balalarnıñ yetişmesine pek büyük emiyet bergen. Ürmetli cemaat, balalarımızğa nisbeten adaletli olmaq kerek. Birine bir şey alınacaq olsa, başqasına da mıtlaqa alınmaq kerek. Yerine ketirmeycegimiz sözleri bermemek kerek. Men bunı yaparım dep de soñra sözünden vazgeçmemek kerek. Eñ yahşısı, yapamaycaq olsañ, o sözni bermemek kerek. Yoqsa bala-çağanıñ közünde ana-baba yalancı olur ve bala-çağa da yalanğa ögrenir. Bir keresinde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem vaqtında bir qadın bir balanı çağırdı, Gel, saña bir şey berecem, dedi. Ve Peyğamberimiz oña dedi ki, Baq, sen onı çağırdıñ bir şey berecem dep. Eger şimdi sen oña bermeseñ, yalan aytqan olursıñ ve pek balaban günah işlegen olursıñ, dedi. Bu sebepten bala-çağalarımıznı küçük yaştan başlap doğrulıqqa ve aytqan şeylerini yapmağa alıştırmaq kerek, sayğılı cemaat. Bala terbiyesinde yapmaq kerek eñ müim şey, balalarımızğa güzel nasiatlar bermek. Kim ögretecek eger biz ögretmesek bala-çağamıza? Bizim bala-çağalarımızı televizorler, internetler, soqaq terbiye etse, o nasıl terbiye olacaq? Onıñ içün, sayğılı cemaat, bizler buña pek emiyet bermek kerek, bala-çağalarımızğa, bala-çağalarımıznıñ terbiyesine. Olarğa kerekli nasiatları yapmaq kerek. Peyğamberler bile öz bala-çağalarına nasihat etken. Eñ büyük örneklerinden bir tanesi Hazreti Loqmandır. Yüce Yüce Rabbimiz Loqmannıñ, Hazreti Loqmannıñ balasına bergen güzel nasihatlarını añlatqanda, Loqman suresiniñ on yedinci, on doquzıncı ayetlerinde böyle buyura, Loqman aleyhisselâmnıñ tilinen, Balaçığım, namaz qıl, yahşılıqnı emir et, yaramaylıqtan vazgeçir, başıña kelgen belâlarğa da sabr et. Şübesiz bular azimnen, yani sabr etip yapılması kerek şeylerdir. Adamlarnı küçük körip, olardan yüzüñi çevirme. Yer üstünde kibirlenip, büyüklenip yürüme. Şübesiz Alla özüni begenip, kibirlip, kibirlenip yürgen insanlarnı sevmez. Öz tabiiy yürüşiñ, yürüşiñnen yürü. Tabiiy yürüşiñ nasıl olsa, öyle yürü. Sesiñni pek yükseltme, azalt. Şübesiz, seslerniñ eñ çirkini eşekniñ sesidir, dep Loqman suresiniñ on yedinci, on doquzıncı ayetlerinde Allah Teala Loqman aleyhisselâmnıñ oğluna nasihat ete. Baq, bir peyğamber oğluna nasihat ete. Ve Peyğamberimiz de öz balalarına, torunlarına, sahabelere böyle nasihatlarda bulunğan. Bizler ise, bulardan örnek alıp, bizler de öz bala-çağalarımıza kerek olğan nasihatlarnı yapmaq kerek, sayğılı cemaat. Soñ olaraq, sayğılı cemaat, unutmayıq ki, dünyada bizim eñ sevgili varlıqlarımızdan birisi olğan balalarımız. Balalarımıznıñ başına bir şey kelgenine iç birimizniñ göñlü razı olmay. Bir barmağınıñ bile, bir barmağına bir tiken kirmesine, bir yerini kesmesine bile razı olmay. Öyleyse, ahirette bala-çağalarımız bize qarşı, Ya Rabbi, anam-babam maña ögretmedi, Ya Rabbi, anam-babam maña bildirmedi, demeleri içün, demesinler dep, bizler daa bu dünyada olğanda, Bunıñ ögüni alıp, bala-çağalarımıza İslâm terbiyesi vermek kerek. Eger biz olarğa İslâm terbiyesi versek, biz yarın vefat etsek de, inşallah bizim amel defterlerimiz açıq qalacaq ve öz bala-çağalarımıza İslâm terbiyesi bergenimiz içün, ana-babasına dua etecegi içün, inşallah, bizim sevaplarımız yazılmaya devam etecek. Allah Teala cümlemizge hayırlı evlâtlar yetiştirmeni nasip eylesin. Alâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm Bismillâhirrahmânirrahîm İnned-dîne indallâhil İslâm Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamden kâmilîne vesselâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen linnebiyyihi ve tekrîmen lifehâmeti şâni şerefi safiyih. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyhi ve sellimû teslîmen. Lebbeyk Allahümme salli. İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum le'allekum.